Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí Doctor Wakar Uddin, Director General of Arakan Rohingya Union, Amerikáttu hoiddé. Añár Rohingya bái boin bekkún, Bormar bútore asé de ítara, Arkanor maze asé de ítara, ar Bormar baáre, hár decor maze asé de ítarare añár torfóttun Romzan mubarek. Ehón Romzan mac yián añára mozhabor maze bicí boro mac, yiánor maze ehón onora bekkún, decor bútore asé de ítara, decor baáre asé de ítara bekkún asanir sáte Romzan yiánor maze onora ruza rakí faro fán. Añára dua bicí, dua gorí, ar acá gorí onora asanir sáte Romzan maccán dase maze ruza rakíyore guzori faribá de yián. Ehón e mac yiánor maze añárar especially kempor maze asé de manúic ókkol, Rohingya bái boin bekkún, IDP camp, Bormar Arkanor maze, refugee camp ókkol, Bangladecor maze, Indiar maze, Thailand, Malaysia, Indonesia, ar bout zaga ókkolor maze manúic sorhar ói giyé de manúic ókkol. Hítarar asé, añáttu mahsús asé, hítarar tálla etor asan noóibo, noódde híyan, Romzan nan. Ar dase kintu dua gorí de ki onora Romzan macor sándare toó asanir sáte gorí faro fán híyan. Dase bicí dua gorí, kucíc gorí. Ehón Turkittu dua sairgua NGO, Indonesiattu dua, Malaysiattu no, ehón de Arkanor maze foóñsiyore onorare kessú support gorí fare fán entezam gorá giyé, Turki, especially Turki liyore ham bicí gorá giyé. Ehón añárar ARU-r member asé de, Bormar bútore hítara, Turkir dase munazama organization ókkol, humanitarian group ókkol loi, ba Indonesian liyore bútore zaiyore tarare help gorédde, tarare dase foóñsai dedde, hár zagar maze, Arkanor maze, yíanolla buliyore añára dase beca beci yíanor babote añára beci itminan, enda añára ham aró sámne ó fán héndilla, onora yían dua goijjó. Toi e kempor maze tákiyore, refugee kempot, IDP kempor maze Romzanor maze yían beci toklifor hotá, yían asani jinis no. Toi jinis fotro zodi foóñsai faille regularly, Romzan macot ar Romzan macor baade yó foóñsai faille, incállah, acá gorí onoralla jinissan, dinnan asan óibo, jinissan asanir sáte gorí faribá. Toi ehón añí añáttu cúkuriya, añí cúkuriya ada goittám saidde Rohingya bái boin baáre asé de decor, dase munazama ókkol, Rohingya group ókkol, Saudi Arab maze asé de, dase committee ókkol, ar dase hár decor maze asé de Rohingya individual, ya ki group, ítara dase yó support ókkol foóñsai faredde, modot gorí faredde, híyanor babote añí beggúnore dase cúkuriya ada goittám sai. Ar ekkán jinis beci zoruri hotá hoitam saidde, Bormar bútore asé de manúic, héçe dase Oktoboror baade manúic sorhar ói giyói, manúic Bangladecor maze beca beci moiccé, Bormar bútore yó onorar sára diyó, hár fara ókkolor maze tarar gór duar zalai diyé, fara ókkol zalai diyé, tarar besara ói giyé, tarare sára diyó de híyan. Ehón Romzan macor maze tarare hána lona diyóre, tarare sára diyó de, tarar ruza agin rakí fare fán. Dase tarare ehsani goródde. Híyanolla buli añí onorare beca beci cúkuriya. Onorare Allaye beca beci rahmot goribo. Te ehón humanitarian baade humanitarian inda asé ham soledde hín, Turkittu, Indonesiattu zadde hín, hín baade international level ot añára politically ham de asé, zari asé. Ehón United Nations or maze, State Department or maze, OIC r maze ham zari asé. Ehón onora hoi faro, beca beci maincé hoi faro, mac khanik age United Nations Security Council, Lunsongi Council maze, de asé testify gora giyé, closed door meeting. Chicago ttu family gua aniyóre añí, hítarar yó hotá hoói di, hítara yó Security Council ore beca beci buzáire hoiyé, zulum, maincór zulum, ki ódde no ódde hín. Tará nize sóke dekí aiccé de hín, family híba aniyóre añí, de asé testify goráiyi, nize yó testify goijjí. Toi héinla ham hín bútore alhamdulillah, ham hín zari asé. State Department or maze, Amerikar maze noiya hukumot óileyo, State Department or maze zítara Bormar babote ham goittó, ítara beggún asé, ítarar sáte ham gora zar. OIC r maze yó ham noiya Secretary General aile yó de asé, Doctor Hasan Abedin asé, tarfore Doctor Abul Hasani, tara OIC r maze Bormalla zítara ham gore, ítara ham zari raikké. Toi ehón acá gorí, incállah, aste aste ham ói aibó. Dase beci muckilor húkumot, Bormar húkumot. Dase ítarar dase pressure diya tá foribó, pressure asé ítarar uore. Toi onora acá goró, dua goró, añí acá gorí de jinis ín aste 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 hól ói aibó. Ehón ekkán beci itminan dilor, itminanor hotá zanaitam sai de onorare añí, Bormar Arkanor maze asé de Rohingya ókkol. Ehón hóbor aiyér de manúic beca beci sollukat maze, hotá uggwar maze, fottí fara ókkolor maze. Ei jinis ín añáttu age hom dahá giyé, ehón beci dahá zar. Ó hóbor uáno fa giyé tará ehón sollukat kene óiye de, hontú aiyér de hín. Dase sollukat kella, héen gorí manúic aste aste sollukat maze aikela zar goi de yián. Híyanor woja hontú óiye de, hontú kiyólla buli ódde híyan dase hóbor añáttu hóbor, detail hóbor asé. Híyanor babote añí dase dile itminan. Acá gorí onora sollukatot táiba. Añára sollukatot tái faille añára lari no faribó gom gorí zará. Ítara nuksan gorí no faribó. Añára zodi norom gile goi, manúic dase sollukat homi gile goi, añára estemal goríbo, ítara estemal gorí ore odode agor dóilla exploit goríbo. Toi incállah, añáttu full yakin de onora ze rastar maze asó, ze sollukator maze asó, maze táko, incállah, añára right eddin no eddin aibó, eddin no eddin aibó. Time lagit fare, dase eddin no eddin aibó, tara añárare engori zindigi bor engori rakí no faribó. Añárattu himmot raká foribó, courage táka foribó, añárattu sollukat táka foribó, ham dase zari raká foribó, bútore yó, baáre yó. Bormar bútore asé de ítara yó, political ham ókkol gorér de ítara yó zari raká foribó. Incállah, hotá eddúr aziya, onorar loi samne abar hotá óibo. Romzan mubarek. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ENIr hóbororé.